Ayae. Jangan lupa subscribe. Bang Bahlil yang paling ganteng. Weh, ada yang jadi udah londel. Ayo Bang, ikut jalan sini Bang. Kita kulineran Bang. Pakai bener Bang, pakai bener Bang. Pakai Bang, Bang, pakai tangannya, pakai bener. Tangannya. Oh. Rambutnya poni keren keren. Di apa nih kalau dicat merah tuh warnanya apa? Diwarnain merah. Ayo kita kulineran. Ayo kita jalan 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 jalan. Ayo jalan sini. Kulineran. Enggak sini ya, pulang sini Bang. Ya, Bang model hotel. Nama siapa Bang? Nadian. Ardian. Abian. Wah, keren namanya. Dadah Bang, dadah Bang, dadah Bang. Oh, keren nih. Kita kuliner Bang. Sini sini. Beli Bang, sini Bang, nih. Sini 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 aja. Sini sini. Kita beli. Tuh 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 tuh. Ya, kita beli cireng. Udah gitu aja Bang. Abangnya malu nih. Udah situ aja. Beli cireng Bang. Wah, 5.002 Bang. Ayo beli cireng, beli cireng. 5.000. Udah. Ini ada cewek cantik ini. Gini, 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 gini. Jangan lupa gitu. Mantap ini Bang. Kita dulu. Yo. Nah, 5.003 dah. Ya, 5.000 3 bungkus itu ya. Rasa apa Bang? Serah-serah katanya. Oke. Iya udah. Emang ngapain? Nih rambutnya aja keren. Apa tuh warnanya itu namanya apa? Dipilok. Dipilok. Apa? Hah? Nah, seadanya semua Bang. Ini abang ganteng nih wes. Abang bukan juga gue. Nih. Nih, nih, nih. Ini dulu nih, cewek dulu nih. Malu. Nih, nih. Apa nih Bang? Cireng murah Bang, 1.000-an Bang ya? 1.000-an nih. Nih, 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 cewek dulu lah. Ini cewek dulu nih. Gimana? Jangan lupa gitu. Ini. Jangan lupa. Mantap. Wih. Tuh. Bang Abian ya, Abian ya. Keren namanya. Nah. Mana mana mana. Itu lagi. Aduh, 3 udah bayarin bungkus. Nih, ini temennya bawain. Ya, ini keluarin lah, keluarin. Keluarin. Ya, di 3 dah. Buat model-model pulang dah. Oh. Bisa masuk, bisa keluar. Dah. Dah semuanya dah. Dah, makasih Bang. Dadah Bang. Dah. Ya, dah biarin, mau dibawa pulangin. Hah? Oh, dadah, dadah dulu. Ah, udah dia. Malu dia. Dah. Rambutnya bro, bro. Terima kasih. Sampai.